ja selle kellakeeramise koha pealt ma tahaks tervitada Audentese bussijuhti. Keerame kella. Aa, Egon on saalis. Kus? Kristo Kollo ja lööb palli maha. Hästi tuli mängu, Kristo Kollo. Sai kohe tõste ja lõi palli maha. Ühesõnaga, tervitame Egonit. Kristo Kollo on nagu mitu korda öeldud, Euroopa meister, maailma meister. Igasuguseid meistritiitleid on tal palju, aga saalis vist saalivõrkpallimeister vist veel ei ole. Meesteklassis vähemalt mitte. Silme lööb blokki. Enne muist Kollo. Ja 12-16. Tartu on alustanud lõpuspurti. Ma just jäingi vaikseks vaata, et olles siin posin seda Pärnu keimi võitu, Tartu on tulnud niimoodi tagasi kahe punktiga, et no. Silm ja lööb Kollo blokki. Ja Kollo on mees, kes oskab juubeldada. Kas see oli sees? Jaa. Ja Andrei Ojametsalt siis mõtlemisaeg. Nii palju time outat, et tõesti, et tanturõukud on... Piimapet täis arvatavasti jälle. Selle keimi lõpus on piimapet täis. Ma arvan, et neil on soeng pähe täibitud varsti. Noh, selles suhtes, et... Jaa veel, et selle MacGyveri teibiga ei tõmmad, selle läikivaga. See... Vanakooli leukoplasti. Leukoplasti, see sinisega, vaata millega need hokikeppe vanasti teibiti. Sellega. See on tase. Ei, no vähemalt on maitsekad tantsusrukud. Jah, ei ole seda probleemi, et kui jalga viskad, siis mõnel kunagi silm peast välja publikuse. Andres Toobal. Ja servib auti. No see praegu päästis hetkeks Pärnu. Pärnu oli üsna tugeva surve all juba, aga nüüd Andres Toobali autiserv eksis reegli vastu, mida öeldakse, mille vastu ei tohi eksida, et kui vastane aja võtab, siis peal aega peab panema palli väljakule. Aga eks reeglid ole selleks, et neid murda. Blokist auti. Jälle, pisike vuntsidega lätlane tekitas seal peavalu, aga... Tartu pusib. Mis on muidugi hea. See on muidugi hea, et ei ole sellist mängu, päris sellist mängu nagu Pärnul oli, et antakse alla ja üldse ei pingutata. Kollo, kõva serv, aga auti. No Aivar Silm tegi sellise põgeneva põdra hüppe praegu siin, et palli eest ära saada. Taas on need kohad, kus sa nagu tegelikult ei tohi eksida nagu lihtsate elementidega, nagu serviga. Tegelikult seis on 18-14, oleks olnud 17-15, kui see punkt oleks saadud. Jaa, no... Blokist auti, et see on selline kahe otsa kasi, et samas kui see serv nüüd hästi välja tuleb, kõva serv, et siis on Pärnu survel. Aga noh, ütleme, et see Andres Toobali servi eksimus oli küll lubamatu, et nad olid saanud kolm punkti järjest Pärnu vastu. Et see on see, kus on vastane survel ja siis tuleb panna pall mängu ja lasta neil endal otsustada, et kas nad löövad ära või eksivad, eks? Ja jälle! Taaskord servi viga. No tartlased on liimist lahti praegu serviga küll. Kaks punkti järjest on lihtsalt antud Pärnule ära ja vahe on neli punkti. Huvitav, et kodusaal, et siin peaks olema ju iga nurk ja kõik peaks olema selge. Kas me peaks minema neid jooni mõõtma taaskorda? No, ma arvan, et võib. Ja Lauri Sietselniks eksis lõi blokki. 20-15. Mina ütleks, et Pärnu on läinud. Selles keimis võib öelda küll. Ja saali on tulnud Rain Raadik, Andrus Raadiku vend, ka minu naabripoiss. Ja ei ole Indrek Raadiku sugulane. Ei ole Indrek Raadiku sugulane. Ja kõik keegi teiste veel ei tea, siis Indrek Raadik on... Abielus. Abielus ja Eesti tuntud slaagrilaul ja ansamblist Tuberkuloitid Summer. Tervitame teda ka siin kohal siis. Ja... Oota, mis kell on? Kahjuks Elmarist ei saa enam soovilugu tellida, aga... Silm! Anitab ja palleb maha! Osavalt!
väga osavalt. No praegu on ikkagi siuke peata olek, et Pärnus olid Pärnul samasugused situatsioonid, kus ei teatud, kes pallile järgi läheb. Praegu oleks võinud Andres Toobal ise mängida seda palli, tema oli lähemal kui Mehike. Ja vahetus Pärnus, Elia Lulla tuleb servima Karel Merisaare asemel. Et kui rääkida siin Tuber, mis on sinu lemmik laul Tuber Korreutide esituses? Lilled rohus. Lilled rohus. Publik pakkus. See on tõesti hea laul. Mulle meeldib ta soome keeles. Kuidas on soome keeles lilleke rohus? Lille on kukka. Hea küsimus muidugi. No võt, saadke meile sõnum. Kuidas on soome keeles lilleke rohus? Kukka, misse? Missa kukka? Rohussa? Rohus. Kukka rohussa. Kukka rohussa on siis soome keeles lilleke rohus. Ja nüüd taas teibitud jalgadega tüdrukul. Aga kusjuures kahel tüdrukul on teibitud jalakülge kingad. Aga huvitav, miks ta, kas need on neile siis suured? Tegelikult meil on siin kõrval on... Aga ei, no päris tõsiselt. Kas neil on kingad suured, et nad peavad teipima jalakülge endale? Eesti naised, võtke eeskuju, ostke suuremad kingad, teipige jalakülge, käite mitu aastat, ei ole vaja uusi osta. No mina teipin talve saapaid endale. Ma teipin üldse jalgu, ma saapaid ei ostagi, ma ostan teipi. Marti Uhkami, Nõmsalu kaitses, Agris leitis. Väga ettevaatlik rünnak oli see kord. Ja pall on sees. Sees, Elia Lulla. Oleks võin mängida, oli seal samas ise lähedal, aga vaatas, kuidas pall joone peale kukub. Tagasi vahetus. Elia Lulla välja, Karel Merisaar mängu. Ja Lauri Sietselnik servimas Tartu poolel. 17-22 Tartul on hädasti punkte vaja, et selles keemis veel midagi kaasa rääkida. Ja nüüd on vaja üle mängida pall. Neli puudet. Jah. 18-22. Ja nüüd on vaja väljakul hoida serv, et... Praegu riske on minna, vist oleks vale. No kerge risk, kerge suuke võib olla, aga nagu... Päris paugutama oleks tõesti vale. Nii, blokk. Andrus Raadik uuesti ründab. Ja uuesti blokki! 19-22 ja nüüd Andrei Ojamets, kas võtab mõtlemisaja? Kuidagi tuleb meelde see neljapäeva kolmas game. Jah, kus Pärnu andis 24-20 seisult, andis oma võidu ära põhimõtteliselt. Ja etseleks, väljakul, Nõmsalu hea vastuvõtt ja Nõmsalu kuue pealt ja selle lööb ära. Selle lööb vana meister ära. Blokk ei jõudnud, väga hea tõste. Vahetus. Isegi mina lööks sealt ära. Ei lööks. No nüüd läks jutt mölaks. Lööks küll. Võibolla tõesti. Jetseleks. Ai. Stahl sai kaitses käed alla, aga hea löök. Lauris Jetseleksilt. Lätlane lätlase vastu. Ja siin on küll selline mäng, kus võib öelda, et kuna mängus on Karel Merisaar ühel pool võrku ja Meris Merisaar teisel pool võrku, siis võib öelda vana Eesti vana sõna. Venna vastu. Ei, vend ei tunne vendega lätlane lätlast. Ja Kevin Soo servimas. Käivad spekulatsioonid, et tal on jälle uued tossud. No siit vaadates on küll väga ilusad tutikad. Kollase äärega. Ja silm eksib. Ja no mis sa oskad öelda? Üsna samasugune keimi lõpp nagu Pärnus. Leiti sealt tõste ühe peale, viga. Nüüd peaks tulema tõste neljad sooni, ma pakun. Leitis on, peaks olema ju nii kogend küll, et ta ei eksi, sest ka see tõste oli üsna imelik. No nii, nelja. Ja Raadik lööb palli maha. Leitis, Agris Leitis on selline sidemängija, kelle kohta võib öelda, et ta on selline, kuidas öelda? Sõbralik sidemängija, ründajate jaoks. Põhjenda. No vaatame selle situatsiooni ära, siis kui keem läbi saab, siis ma põhjendan sulle ütlus sõbralik sidemängija.
Raadik eksib, Tartul veel võimalus on. Andres Toobal servima. Kaks punkti ja viik. Ja see on ka vana hea tuberkuloitide laul. Kaks punkti ja viik. Võin seda soome keeles öelda. Kaks pistet ja... No nii. Ja game lõppes. Game lõppes, 25-22. No, ütlus sõbralik sidemängija on siis selline sidemängija, kes ei vali endale välja ühtegi... Kes ei vali endale välja ühtegi... Vabandust. Ma siin mängin numbritega vahepeal, räägi. Ühtegi kindlat nagu mängijat, et ma tõstan nüüd sellele, et ta üritab nagu kõikidele mängijatele jagada ühe palju tõsteid. Okei, okay, jah. Osa näiteks täna oli meil näide, kus esimese tempo ründas viie game'i peale kokku kaks korda. Tõsteti talle kaks tõstet. Ja see on ilmselgelt see, et sidemängija eelistab talle mugavam nurkadesse tõsta. Aga Agris Leitis on selline sidemängija, kes üritab nagu jagada seda üsna võrdselt neid tõsteid. Ja kui ründajatele sõbralik sidemängija. Kas ta nagu selles, et kui ta tunneb, näiteks, kui silm on hoos, siis ta lihtsalt ei tõsta talle rohkem, vaid ta üritabki jagada või? Jah, umbes nii, jah. Et kui silm on väga hoos ja väga korralt näha, et mees lööb kõik pallid maha, siis Agris Leitis on selline sidemängija, kes üritab nagu jagada teistele mängijatele ka, mitte, et noh, okei, okay, üks tõsta ühele ja kolm tõsta silmale on. Ta üritab tõsta üks ühele, üks ühele, üks ühele. Vahepeal siin Kristjan Kais näitas meile rusikat. Te kas tahab kakelda? Ta ei vaata, mis põlve kaitset talle. Mul on täpselt samasugused. 10 aastat juba. Seisavad kapis. Et kui Kristjan Kaisiga kaklemiseks lähed, siis lähed sina. Sa oled suurem mees. Ja mind ta teab, kus ta elab, kus ma elan. Ma kutsun venna. Ja sulle ta ei julge midagi öelda ka, sa oled nagu natuke toetaja. No aga laseme siin mängul enda eest rääkida natuke aega. Ja. Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. Tervist, mis on teie nimi? Kas te olete kuulnud uues parnist? Maasika maitsedest. Uus parni on väga hea, aga kui sa tahad kaameraga sama vabalt suhelda kui mina, siis liitu TTÜ filmiklubiga. No nii, algamas siis teine game, esimese game'i Pärnu võitis, seisuga 25-22. Ma pean siin teed kiitma, eile kommenteerisin mängu koos Sven Poobusega ja Poobus väitis, et ta on punkti panemises parem kui sina, aga täna sa oled kindlasti ennast parandanud ja oled ikkagi korrektselt skoori märkinud. Jaa, no vaata. Läks game lahti, Nõmsa lainitus, ennemust, hea kaitse, juhkami. Ja Karel Merisaar. Karel Merisaar tonkab palli siis Tartu poolele. 1-0, Pärnu jätkab sealt, kus poolele jäi. Pärnu mängib väga enesekindlalt. No kindlasti, ja väga enesekindlalt. Kui sa võrdled eelmist mängu, siis see on nagu tööpäev ja puhkepäev. Merisaar, Karel Merisaar saab käed ette. Andrus Aadik, kolmesest blokist auti. Ja see on Andrus Aadiku, ütleme, kõva reivanumber. Isegi ta vend plaksutab talle. Kui ka vend juba vennale plaksutab, siis on hea löök. Ja veel kord ütlen, et ei ole Indrek Raadiku sugulased. Ei. Naabrid. Samast majast. Ei. Ütleme samast... Maakonnast, jah. Ja jälle, taaskord blokist auti, Andrus Raadik,
tervitaks siis Andru saadiku õde, tädi, ema. Staals, Karel Merisaar. Oi! See oli Ameerika naljakamad videod, oli TV3-st kell 10 õhtu, kolmapäeviti. Voleval Globetrotters. Või nagu öeldakse, ütlevad meie idanaabrid, volleyballnõi tsõrk. Marti Juhkami servimas. Kõva serv, Raadik ei saa vastu võtta, väga kõva serv, no see oli nii kõva serv, et seda ei saaks isegi sina kätte. Jaa. Ma arvan, et kui ma saaks käed alla, ma saaks kõik asjad kätte. Ja mul on lihtsalt nii lühikesed käed. See käsi alla. Silm kõrgelt hüppelt. Väga kõrgelt. Jetseleks kavalusega proovib, ei tule läbi. Nõmsalu tagant liinist. Mehike hea kaitsemäng. Jetseleks. Ja pall on mängus. No nüüd on Mehike. No praegu on tõesti väga ilus mäng. Raadik ja blokki. Lööb blokki. Andres Toobal. Seis on 3-3. See on tõesti see, et kui viitsida minna järgi sellele pallile... Mida sa tead, mis juhtub? Üsna palju oleks loobunud ja ei oleks läinud. Mida sa tead, mis juhtub? Juhkame kõva serv. Raadik. Kollo hea aga blokk võrgust. No see on klassika. Ja nüüd ründas. Lätlane ründas meid palliga. Ja see on selline klassikaline olukord, et kaitse saadakse kätte, aga blokk siis rippub võrgus. Seda juhtub üsna palju võrgpallis. Rääkides töömoraalis, siis kes viitsib, minge otsige YouTube'ist üles Rivo Vesiku mäng, kus sa jalaga pääsid. See vist oli isegi Eurospordi mingite suuditest. Jaa. Sealt Eurospordis olen käinud. Oled käinud? Kas on Poolas? Jaa. Kas särk võiks olla siin? Palun, tahate öelda rahvale midagi? Ei soovi. Palun. Tuli mees, sai särgi. Võitis särgi ja lahkus. Läks. Mees võitis särgi SMS-mänguga. Ja ka meil on täna SMS-mäng. Jaa. Me ei ole veel suutunud välja mõelda, mis see on, aga... Meie SMS-mängu küsimus on väga lihtne. Lilleke rohus soome keeles. See on liiga lihtne. See on Google Translator värk. Küsiks midagi põnevat. Küsiks näiteks sellise asja. Nimetage üks... Sportmäng, pallimäng, milles sa võid saada rohkem punkte kui vastane, aga sa ei pruugi võita mängu. Hea küsimus. Nii, ja numbri vastused saadke numbrile 53, 325, 221. Ja vahepeal on jäänud jutt mölaks jälle ja Pärn on läinud juhtuma 7-3. Ja tantsurukud on teipinud uued kingad jalga. Tantsutõrukud on vahetanud riideid. Tegelikult ei ole, aga... No midagi nad on siin teinud endaga. Ülemine osa on sama, ja. On. Kui kõik naised vahetaks nii kiiresti riideid kui need tantsutõrukud, siis võiks teatrisse minema hakata kell 6:30. Kuuesele etendusele võiks 6:30 minema hakata. Ja meeskonnad on tagasi väljakul. Karel Merisaar servimas. Üsna kindel, et tuleb planeeri serv. Pane mõlle vahele, minu võit. Nii, vastuvõtt. Ja rist, kombinatsioon. Agris Leitis saab käed alla. Kuid mida näitab kohtunud? Kaks puudet. No võimalik. Oli see on siis nagu soe pall või? On olemas soe pall. On olemas soe pall ja kaks puudet. Mida, millega ta puudutus kaks kordes? Ühe käega ja teise käega. Või ta vist tõstik ülevalt tundus, või nägi midagi valesti. Peaks kohtunik ei näe ka kõik asju õigesti.
Andrus Aadik. Nõmsalu mängib. Leitis silm. Jahnitab bloki ja võrgu vahele. Tundus küll üsna viskena see hanitus, aga kohtunik luges selle ikkagi löögiks. Üks tandarok tuli väljakule ja jooksis kohe ära. Kuts trenni ette. Nii, siis me jooksame kõik sinna väljakule ja sina jooksad tagasi. Sa pead kohe plehku. Ja kogu aeg läheb sassi, vaata. Ah, jälle, mul läks meelest ära, et ma pean ära jooksma. Anna andeks, proovime uuesti. Pirgit. Kaua võib? Aga ei ole midagi, tantsuturukute kohta ei ole ühtegi halba sõna öelda. Töötavad hästi, töötavad professionaalselt. Vaatame, kas tuleb sõike vigastusohtlik moment ka. Spagaati. Ma ei saa mõtlen, loodan. No ei, nii. Ei, põlvede peal. Aha. No millega lõpetame? Alati on kava lõpus on sõike püent, ma olen tähele pannud. See on nagu... Ma lõpetas tavalise pea paremale käsi vasakul sõja. Ilu uisutamises on ka see, et uisutad, mingi 5 minutit. See lõpp kuidagi peab olema nii väga... Soft. Teotaalne. Soft. Ja. Jazz. Aga noh, tuleme siis pallimängud juurde tagasi. Silm servimas. Jaa, pettis. Väga hea pette tegi Aivar Silm. Ja tuli, läkski Petri ohvriks mehike. Marti Juhka meil lööb palli väljakule. Aivar Silm tegi väga hea pette, mida tihti nagu võrkpallis ei näe. No nüüd on rahvast päris palju kogunedud saali. Ja serv. Ja Nõmsalu saab palli kaitses kätte. Aivar Silm ja lööb auti. Jauri Seetsel läks hästi kontrollis praegu palli. Ja 6-8. No see mäng kõigub praegu niimoodi, et 2 punkti Pärnule ja 2 punkti Tartule. Aivar Silma löögid tulevad nagu imeliselt kõrgelt. Ta on hea hüppega poiss. Lööb väga kõrgelt, jah. Väga palju on räägitud sellest, et kahju on, et Aivar Silm on just diagonaalründaja, mitte servi vastuvõtja. Et on see servi vastuvõt ei ole kõige parem, et teda ei saa vist sellisel tasemel mängu juures seal servi vastuvõtjana kasutada, sest muidu oleks ta umbes samasugune vend nagu Õue Kallas, kes lendab ja lööb hästi kõvasti, hästi kõrgelt. Aga noh, diagonaal koha mängida ka kindlasti välja. Ja siim enne muist ussitab bloki vahelt läbi palli. Me istume nagu väga soodse koha peal, et me näeme seda blokki nagu väga hästi, et see läks ilmselgelt kahe käe vahelt. Kahe blokki vahelt. Sina istud jah hea koha peal, mul on ees mingi tala. Tahad, ma tõmban kardina, et... Ära seda tee. Andres Toobal servib auti. Või teeks äkki sõikest, prooviks sellist pime kommentaari, et tõmbaks endale kardina ette ja siis räägiks midagi, mis väljakul toimub. Ja paneks seisu lihtsalt. Ja siis vaataks, kõigi tuleb ütleb, et game see läbi, siis vaataks nagu, mis meie game seis on ja mis neil ei. Õlle peale. Ja Tartu lammutab. 80, Kristo Kollo servimas. No Tartu on, ma ei ütleks, et Tartu mängib nagu halvasti. Kristo Kollo on saanud see mäng üsna palju mänguaega, sest minu, kui ma õigesti mäletan, see esimene mäng tuli ta vahetusest kuskil kolmandas keemis. Jah, kolmanda keemi lõpus tuli vahetusest mängu, aga praegu tundus, et Priit Luigel ei ole kõige parem päev ja treener usaldas kohe Kollot alguses. Ja Nõmsalu rünnak. Kuningas Nõmsalu. Hea on vaadata, kui ikka mees teeb tööd. Jah, no siia ma võib küll öelda, et kuningas ei ole eksinud veel. Kuningas ei ole eksinud. Eesti koondise üks alustalased, Jaanus Nõmsalu. Pärnu poiss alustas ujujana, siis oli korvpallur. Vahepeal mängis squashi ja kriketit. Siis oli Soomes ehitaja ja nüüd on siis temast saanud võrkpallur. Ja läheb aasta pärast Norrasse palkmaju ehitama. Nagu ikka enamus spordimeeste teed. Oi. Ja enne muist, serv auti.
12-9 Pärnu juhtimas. No eilsete kommentaaride kohta oli tulnud natuke nurisemist, et olid vähe labased olnud, et palume selle pärast vabandust. Ja ütleks, et ma olin illegaardi seele. Me enam nii ei tee. Ja Karel Merisaar lõpp blokist auti. Ja siit oli jälle hästi näha, või Merisaar lõpp blokist auti. Siit oli hästi näha, kuidas pall läks blokist auti, aga selline löök oli, et kohtunik seda ei näinud. Ja Pärnu pall, 13-9. Jaanus Nõmsalu. Jaa, serv! Servi pässa mehikese vastu. No seda igapäev ei näe, et Rait Rikbergile äs servitakse. Ja Rainer Vassiljev võtab mõtlemise aja. Et eile oli meil ka see usutelu, et arutelu, et kuidas, et kumb te siis on, et mis on mõtlemise aeg ja mis on time out. Nii, kus me jõudseme sellega? Kuhugi, mitte kuhugi. Kelle sõnumi number ütles, et kuhu need peaks sõnumid tulema? 5-3, 3-2-5, 2-2-1. Väga hea. Ja mis meil tagatava poisid, mis meil auhinnaks on? Nagu ikka. Läppar. Läppar, nagu ikka, läppar. Tagatava poiste läppar. Nagu ikka, õlud. Jätke, see on spordiüritus. Karastus joogid on auhinnaks. Ja tervitame veel kolle Egonit. Ja siia maan ei ole olnud ühtegi sõnumit ei ole tulnud. Jaanus Nõmsalu taas kord servimas. Ja jälle hea serv. Ässa. Kuningas. Miks? 15-9 on Pärnu läinud juhtima. Uskumatu. Ja Nõmsalu on täiega hoos praegu. Nõmsalu on täiesti kuum kutt. Aivar Silm ja sai blokki ette, aga nippa-nappa läheb pall blokist auti. Jaanus Nõmsalu mulle eile helistas ja soovis raadio Elmarist soovilugu. Mis lugu ta tahtis? Mingit kapelli lugu, mulle jääd meelde. Kuninga laul. Ei, midagi teist. On olemas Kuninga laul, ansambel kapelli esindab. Nii, vahetus Tartu võistkonnas. Mängu siis Taavi Nõmmistu Andres Toobele asemel ja kohe ka näeme vahetust. Ja out. Ja peale seda tehnilist aega peaks tulema ka vahetus. Vahetus. Mängu peaks tulema legendaarne Kristjan Kais. Kristjan Kais, ma just vaatsin, et on vahetusnumber käes. Ja Kristjan Kais, nüüd on nägu tõsine peas. Ennem oli siin ahaha. Ja nüüd, kus visatakse sügavasse vette, nüüd on nägu tõsine. Nüüd peab ujuma. Võttis juba teepirulli kätte ja teepis endal ketsid jalakülge. Jah. Noor mängumees, et kui selline võimalus antakse, siis peab ikka näitama. Käsi hakkas värisema, nägin ka. Tal värises käsi. No vaatame, kas noor Kristjan Kais suudab Tartu välja tuua sellest 16-10 kaotusseisust. Ütleb niimoodi, kui Tartu selle keemi võidab, saab Kristjan Kais kasti õlut minu käest. Huvitav. Ma lähen käin korra ära. Kuhu sa lähed? Lähen räägin Pärnu poistega. See oleks tõenäoliselt väga huvitav vestlus. Kuule kutid. Nii, ja on tulnud esimene vastus Aa Leismannilt. Võin Aa Leismannil öelda, et see on õige vastus. Võrkpall. Mis sa ette ütled? Sa oled rumal. Sa oled rumal inimene. Nii, Aa Leismann on võidnud ühe karastusjoogi meie poolt. Kui sa meid näed, siis kaseeri sisse. Ja peame panema uue mängu, et teed siin ütles vastus ette. Ja uus SMS mängu küsimus on järgmine. Nimetage kaks olümpiaspordiala pallimängu, mida tehakse pallijalu. Ja sama numbrile vastused saata numbrile 53, 325, 221.
Nii, aga seis 17-11. Ja Kristjan Kais on väljakul. Kristjan Kais on väljakul. Pimestavad põlvekaitsed. Nii, vastuvõtt. Kaisi tõste. Kolorünnak. Pall on mängus. Raadik. Ise tõstab Nõmsalule. Sahitab. Ja Kollo ootas selle kaini ära ja lükkas tagasi teisele poole. Nüüd ütleme nii, et 12-17, et kõik võimalused on veel olemas. Kristjan Kais. Kristjan Kais on just selline mängija, kes nagu motiveerib teisi nooremaid. Ja praegu on näha ka, kuidas ta... Räägib, annab nõu, mida teha. Siim Ennemuist. 13-17. Kristjan Kais on kindlasti kaitses on ta, ma olen siin näinud paari pereleiva trenni, Kristjan Kais on kaitses ikka täiesti fantastiline mängija, ta võiks vabalt libero kohta mängida. Ta on liiga pikk libero jaoks. Aga ta on super hea kaitsemängija. Aivar Silm ja nüüd paikist auti. Auti, jah. Kristjan Kaisel on väga hea kohavalik ja reaktsiooni kiirus. Ta on nagu sama kiirem kui Gebhard Sester. Tšo? Gebhard Sester, no see, kes siit saab aki peal on, see mees. Kohavalik on tal hea või? Ja kohavalik ja kiirus on tal kiirem kui Gebhard Sesteril ja võibolla isegi natuke kiirem kui Nesquikil. Ja Pärnu läheb. Õnnetun serv. 19-13. No praegu on tõesti, Tartu on jäänud ja lagunenud. Tartu peab leidma mingisuguse teise käigu, et siit tagasi tulla. Mõlemad treenerid on väga mõtliku näoga. Andrus Raadik serve outi. Sina seda Kristineid tead, et mis tema otsus oli, et lõpetada rannavõrkpall ja tulla tagasi meistriliigasse? No üks põhjuseid kindlasti Kristinil oli see, et ei jaksanud enam nii palju reisida. Et hooajad on pikad ja kodus teemal olemine, noh, vanem ärrasmees ka juba ja ei... No ta on ikka muld vana. Ja eks ta ole teinud ja mänginud oma elu jooksul ka nii palju, et... Aga siiski on nagu toonus sees nii palju, et meistriliigas mängida ja trenni teha ja võistelda. No jah, Kristjan Kais on läbilisti spordimees, et kui ta kuhugi läheb, siis ta teeb seda 100%. Et mingit palga pärast ja karjääri lõpetama niimoodi pool kõvaga ta mängima ei lähe. 21-14. 7 punkti. Pärnu eduma. Isegi meil on seis õige. Jaa. See on ka üllatav. Enam ei ole. Nüüd on. Sa oled kõik võimas. Ja jälle äs. 22-14. No see game on läinud. See game on läinud. Pole midagi teha. Siin võid panna terve väljakud ja Kristjan Kaise väljakul, aga ei. Pärnu on sellega läinud siit. Ja koduväljaku eelis hakkab kaotama mõtet, onju. Ja, tundub küll. Kristo Kollo lõpp palli maha. No nende eelmise kahe servi kohta armastas meil treener Oleg Laasarev öelda, et mu vanaema võtab ka paremini servi vastu kui teie. Ja su vanaema elab isegi Kihnus. Ja. Mõtle, kui sa peaks sõitma bussiga ja servi vastu võtma ja veel tagasi. Ta peab ikka praamiga ka arvestama, ega kõiki serve ta nii kui nii kätte ei saa. Ta peab praamiga arvestama. Ja 15-23. Vahetus Pärnus. Arda Lünegund mängu ja Agris leitis välja. Lünegund, kõva serviga poiss. Et siis, kui juba Kihnu juhtuks läks, siis tuletan kõigele meelde, et siis kui lumi ära sureb, on Kihnu Ruhnu suusamaraton. Andrus Aadik. Lünegund tõstab. Pärnu võtab kõik pallid üles, mis üldse lähevad üle võrgu. Väga hästi mängib praegu Pärnu. Jälle blokist auti Aivar Silm. 24-15. Aivar Silm peale seda punktitoomist vaatas veel siukse näoga blokki, et Pärnu on väga motivatsiooni täis. Siukse näoga vaatas blokki, et Pärnu on väga motivatsiooni täis. Thanks.
palun. Hüppelt serv. Ja eksib serviga. Ja tagasi vahetus Pärnus. Ardo Lüleküünd välja. Agris leitis sisse. No tõesti, praegu päästaks Tartu ainult ime. Ainult ime. Ise majandav Eesti. Jaa. Game ball. Teine. Simene Must. Agris leitis päästab. Karel Merisaar. Kristjan Kais tõstab. Priit Luik ja lööb palli maha. Lööb palli maha. Ja nagu inglis keeles öeldakse, et the only hope for Tartu now is suck. Kas Tartu kasutab Kristjan Kaisi praegu sidena või? Kristjan Kais ongi sidemängija. Elu aeg olnud. Väga hea. Good for you. Thank you. Hüppelt serv, Siim Enemuist. Hea vastuvõtt. Nõmsalu. Ja lööb palli maha. No Nõmsalu on täna väga hea soos. 2-0. Ja Pärnu võtab selle game 25-17. Oodake. Excel. Ja palun. Teeme väikse pausi. Tõmbame hinge. Müristus. Tippi TV. Igatsed vallatud seiklust. Vaata võrkpalli tipikas TV-s. Igatsed vallatud seiklust. Püha müristus. Tippi TV. Tervist, mis on teie nimi? Kas te olete kuulnud uues parnist? Maasika maitsedest. Uus parni on väga hea, aga kui sa tahad kaameraga sama vabalt suhelda kui mina, siis liitu TTÜ filmiklubiga. No nii. Tuli küsimus, mis sa arvad, kas tuleb ära? Ma ei julge öelda. No kindlasti tuleb ära. No kuhugi poole ikka tuleb. Kuhugi poole tuleb. Ja üks uudis siis, Sebastian Vettel valitseb maailmameister võitis esimese vormeli etappi. Uudis? Jah. Jah. Ja rääkides vormelis, siis statistika näitab seda, kes on võitnud Austraalia etappi, võidab ka kogu hooaja. No vaata, võibolla teie jaoks on ju, teie, kes te kella keerasite, teie jaoks on see juba vana uudis. Need, kes märkame hommiku vara. Jah, aga mina ja autentise bussijuht on, meie jaoks on see täiesti uus, värske, täiesti värske uudis. Nii hullult tahaks teada, mis selle autentise bussijuhi nimi on. Paul. Paul ja tervitame autentse bussijuhti Paul. Ja Pärnu alustab jälle sealt, kus Paul oli jäi ja Nõmsalu kütab ässa.
ei taha öelda, et Tartu on alla annud selle, aga... No loodame, et mitte, loodame, et mitte. Meile otsa vaatavad, kas sa näed kuskilt mingit entusiasmi või... Pärnu on tunduvalt paremini motiveeritud selleks mänguks. Juhkame. Jaa, jaa, blokk, siim enne muist, väga hea blokk. No Tartu on, Tartu ei ole selline võistkond, kes annab alla. Tartu on kõva võistkond, kõvad pusijad on kõik koos. Ma just mõtlesin, et peaks oma noka kinni panema. Et... Paar sellist õnnestumist ja Tartu võib olla väga vabalt mängus tagasi. Andres Toobal servimas. Ja vastuvõtt. Esimese tempa rünnak. Mehike tõstab, juhkami! Ja lööb blokki. Lööb blokki. No juhkame on olnud täna natuke kahvatu. Mees, kes tavaliselt on Tartu üks suuremaid skooritegijaid ja veab ikka Tartu võistkonda päris kõvasti, on täna olnud natuke kahvatu. Et kui see paar või kui teine paar on näiteks Selver TTÜ, mis on nagu üsna nii, et nagu jõu ja Rikberg eksib mingi kolmandat, neljandat korda. No uskumatu, praegu on Tartu vastuvõtt samasugune nagu oli Pärnus Pärnu vastuvõtt. Et mis ma tahtsin öelda, just kui TTÜ Selveri nagu kaalukaus on niivõrd palju Selveri pool, siis see paar peaks olema üsna võrdne. Jah, see peaks olema kindlasti võrdsem paar kui teine, aga praegu see seisu järgi tundub, et on kõik võrdsed. Ja siim enne muist, võimas blokk. Eks ta ole minu pealt midagi õppinud ka, kui me esiligas koos mängisime? Kas te olete naabrid või? Ei, me mängisime kunagi esiligas koos. Et kui nüüd rääkida pereleiva võistkonnas, siis... No... Esimest mängu vaadates... Tekis vägisi tunne, et pereleiv võtab tõesti siit 3-0 seere võidu. Ja Pärnu tempo töötab. Pärnu tempo töötab. Pereleib on üks professionaalsemaid võistkondasid Eestis, keda ma näinud olen. Treeningmeetodite ja kõikide teiste asjade poolest, et... Ja praegu on teel siim enne muisti soolo. Kaks blokki, üks rünnak. Ja hea on, kui on selline mees, kes on hoos, et... Praegu võiks panustada, ma panen sinu eest punkti... Et praegu võiks panustada rohkem tempo ründajate peale äkki tartlased. Las ma panen ise. Sees! Noho! Näitab ka peatreener Rainer Vassiljevet sees. Aga näitabki. Siit tundus, et oli out. Aga noh, löök on nii kõva, mehed on tugevad. Ja siis järgmise time outi juures lähen mina tantsima. Andrus Aadik eksib serviga, laiutab ise käsi, aga mis siin ikka laiutada? Out on out. Ma ütlesin, out on out, nii et ärge saage valest aru. Mul tuli sellest laul meelde. Out on out. La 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 la. See on vana kuldse trio laul. 6-4. No Tartu peab midagi leidma. Peab mingisugune põlemine peab tulema kuskilt, et tagasi tulla selles mängus. Kuidagi liiga kindlalt on Pärnu üle olnud. No ei, ma ei ütleks, et Pärnu on nagu üle, aga Tartul on just see sama, mis oli Pärnus Pärnul, et segadust on väljakul palju. Kukuvad sellised pallid, mis ei tohiks kukkuda, mille peaks olema nagu üks mängija kindlalt enda peale võtma ära mängima. Võibolla siis tõesti see koduseinad kammitsevad ja võib... Ja võimalik, et ka see, et esimesest mängust tuli nii kerge võit, et võibolla natuke motivatsioon. Oi! Anem, seal on lükkama auti, no oli blokk! Oli blokk! Aga peab olema, kõik see koduvile peab ka vahepeal olema. Ja kodulipp. Ja kuus! Toimus täpselt kohtuniku silmade ees. Tegelikult on seda üsna raske kohtunikul näha, et seda peaks nägema see piiri kohtunik. Temal on eemalt ja tema näeb, kuidas see pall
kuidas see pall muudab suunda ja kuhu see pall liigub. Ja 7-6. Tartu on läinud esimest korda juhtuma. Täitsa võimalik, et esimest korda, jah. Siin on time-out ja oht, sest pärnakatajal on, hakkab tekima sõike... Kramp. Ja vastuvõtta esimene tempo. Ja Karel Merisaar. Lööb Merisaare vastu maha. No mina ei saa sellest aru, et nüüd kui me kaks mängu olen vaadanud neid võistkondi, plus siis selle Schenkeri liiga poolfinaal, et Karel Merisaar lööb kõik pallid ühed sooni, on löönud siiamaani. Et tea, kas on see tegemata kodutöö või... Või tõesti mees petab nii hästi kehaga, et üritatakse seda teist sooni kinni võtta. Ja Priit Luik lööb oma pika kombitsaga üle bloki palli maha. Ja tantsuturukud on vahetanud riideid. No mis sa arvad teete, et mis selle tantsu nimi võiks olla? Las ma vaatan. No vaata, ega meil terve õhtu aega ei ole siin vaadata, et vast ära nüüd. Ma tõesti ei tea. Meil oleks vaja selleks on, oleks Heiki Pihlakat vaja. Jaa, vana tantsumeistrit. Vana tantsumeister, kelle on puusad nagu pirn. Välkuvad tutid. Välkuvad tutid on hea tantsu nimi. Kuldsed tutid. Ma loodan, et te näete ka seda neid tantsurukud, sest kui meie pilt näitab mujale, siis meie jutt kõlab natuke teistmoodi. Ja ma loodan, et te näete nagu kaugelt, et ei ole sisse suumitud, et siis kõlab ka teistmoodi. Issand, mul on teist vale. Ja nüüd, Karel Merisaar, esimest korda oli viie peale. Pani mind oma sõnu sööma. Ta kuulis. Sest kes ei kuulaks meie kommentaari? Kes ei kuula, see ei söö. Kes tõesti, kes meie kommentaari ei kuula? Elab pimeduses. Elab pimeduses. Ära koba pimeduses. Kuula meid. Peet ja Rivo. Otse-eetris. Tipikas.tv. Kaltkriips sport. Jaa, Marti Juhka me lööb palli maha. Meile küll tagatoa poisid ütlesid, et seda kaltkriips sport ei ole vaja öelda, aga... Me tagatoa poisid räägivad üldse üsna palju. Aga... Igal asjal on oma... See on nagu kirstordi peal. Kaltkriips sport. Üle pall. Ja üle pall. Agris leiti selle endale, tundus ka uskumata, et ta suudab nii kõrgele hüpata, et ta selle üle pall vilistatakse. Ja tantsuturukud taas. Nüüd tuleb kõhuvalutants. See on vana hea kõhuvalutants. Ai, ai! Ei ole hullu midagi, ei ole hullu... Ai, ai! Ei ole hullu midagi. Kuue peal töötab väga hästi praegu, minu arust. Kuue tantsi on väga hea. Jaa, ei ole tantsutüdrukute kohta, ei ole ühte kalba sõna öelda jälle. Ette valmistunud ja vähemalt nad on. No nüüd läksid sinna poiste juurde. Eks see testosteroon tõmbab ka? No jaa, no ikkagi higised sportlased. Higised sportlased ja higised mehed, oi. Kes siis neid ei tahaks? 10-8. Tartu on juhtima asunud. Tõmsalu vastuvõtt. Pail on mängus, mehike tõstab. Jetseneks ja löök. Sinna oleks võinud minna tegelikult. Ja selle kohta öeld... Millega? Sinna, sellele pallile järgi. Siis pead häälega minema sellele järgi või takso tellime. Vanaema ole. Vanaema oleks poole bussi sõidu pealt maha tulnud. Üks peatus varem ära päästnud selle palli ja siis servi vastu võtnud. Hea kaitse, mehike! Jetseleks taaskord ainitab pallo mängus Nõmsalu ja lööb blokist auti. Nõmsalul on täna õnnestunud kõik.
praktiliselt kõik, mis Nõmsalu käsi puutub, muutub punktiks. 11.9. Ai. Luik ise ka löömas. Hea kaitse, Agris Leitiselt. Oi. No mis tõste see oli? Jaa, samasugune eksimus vastu. Tartule pakuti punkti, aga ei saanud, ei tahtnud. See ei olnud praegu mõlemalt poolelt nagu üldse meistriliiga võrkpalli moodi. Kredit 24 Rahvaliiga, tere tulemast. Võtame teid vastu avalis üli. Ja vastu võtta, ai, kui läheb üle. Ja viik. Ja ongi, 11-11. 11-11. Ja treener Vassiile, vaata, käib süksu näoga, seal juba ei võtnud. Ei võtnud aega. Priit Luik ja lööb. Ja blokis. Kamar Nassari, võimas blokk. Mis nüüd on juhtunud? 12-11 on Pärnu juhtuma läinud. Ja Rainer Vassiile võtab mõtlemisaja. Mille käigus näeme tantsutrukkuid. No nii, paneme siis, võtame siis ette rubriigi Name that dance, ehk nimeta see tants. Nimeta tants. Ja mis ta võib olla? Pasadoble ta ei ole. Pasadoble ei ole kindla. Ja siis on teine variant ainult. Siis kaks variant on pasadoble. Ja teine variant on siis... Lühike rumba, tants. Jah. Ja rahvaseast tuli pakkumine rumba, mis on ka arvatavasti õige. Ja sõnumisaatja võidab. Kui näete meid, siis... Meie SMS-mängu teisele küsimusele nimeta kaks. Olympiaspordi pallimängu, mida tehakse palle jalu. Ja Pärnu punkt. Mehike, soe pall. Uskumatu. Ja Kristo Kolla tuleb mängu tagasi Priit Luik asemel. Priit Luik ei ole... Ütleme niimoodi, ta pole pildil oldki üldse. Ta on vahetatud ja ta nagu ei ole tänases mänguks üldse valmis. Ometi juba kevad väljas ja päike paistab, et Luik peaks tagasi olema. Võiks ja sulet peaks särama. Ja blokis. Silmablokk. 14-11. Ja tuli esimene õige vastus meie SMS-mängule. Ma sulle ei ütle, sa ütled kõigile ette selle. Et küsimusele siis, et nimeta kaks olümpiapallimängu, mida harrastatakse palle jalu. Ma luban, et ma ei ütle. Ära ütle, jah. Ma võin vastata, et ratsutamine ei ole õige vastus, sest obusel on kabjad, tal ei ole jalad. Siuke sõnum tuli. Ei. Ja Tartu ründab. Jukkame, aga ei saa. No nüüd. See on Pärnu punkt. Jaa, Andrus Raadik lööb palli maha. Ja Tartu on täiesti lagunenud praegu. Täiesti lagunenud. Kristjan Kais. No nüüd. Kas toob see... Nagu vene rannavõrkpallurid ütlesid, kompuuter siis midagi uut mängu. Mees, kes suudab mõelda nii kiiresti kui... Mõni vanem kompuuter. Hea tõsta ja tõsta põrgu tühjaks kohe, aga hea kaitsemäng. Ja segadus Pärnus. Jetseneks. Ja lööb palli maha. Ja Nõmsalul ei oleks vaja seda üldse minna katsuma. No oli üsna sõike hägune tõste Kristjan Kaisi poolt, aga Lauris Jetseneks päästis palli ja lõi palli maha. Juhtub ikka, isegi vanameistril juhtub. Vana inimene, näpud ei pea enam nii palju. Näpud ei tea. Raadik ja võimas. Vaat, nüüd võimas leiti see tõste ja täie... Ilus kombinatsioon Pärnu poolt. Ja tehniline timeout. Ja nüüd on küll. Ütleme, et Pärnu on haaranud ohjad ja läinud omadeed.
põhjust väga tundus, et see, vaat see on see Tartu game, mille ta nüüd võtab, et mängu tagasi tulla. Sest me räägime ikka alla 10 oli, see oli mingi kolmene vahe ikkagi ja. Tartu ees. Aga Pärnu läks ja juhib üsna pikalt. Ja on tulnud ka esimene vale vastus. Ja õige vastus andnud, on andnud meile ka Mattias Meresaar. Mattias Meresaar? Mattias Meresaar, 1,5 aastane, nii et küsimus on üsna lihtne. Üsna lihtne. Tervitaksin siis Mattiase isa, kes eile TTÜ, kes kotti sai. Tere Argo! Tere Argo, mis tunne on? Oleme õelad, jah, oleme õelad vahel. Aga jah, et siis lõpuks... Loosime välja auhinna võitja mängu lõpus. Hea kaitse Austria Stahlsilt. Ja Aivar Silm. No Pärnul õnnestub kõik praegu. Kõik, mis Pärnu ette võtab, kõik õnnestub. See on olnud Pärnu poolt praegu hea sõit. Hea 200 kilometrit siia Tartu tulla. Et kõik see, mis nagu kodus ei võlga, on siin võetakse praegu väga sirgelt ära. Absoluutselt, jah. Et kui nüüd niimoodi edasi läheb, siis Pärnu on superstaari ajaks kodus. Ja kui nii edasi läheb, siis te meist palju ei kuule. Teisipäeval toit... viimast korda ja... Nii et hoidke aiga pöialt, et... Et Tartu nüüd hakkas punkte võtma. Ja kuningas eksis. Nüüd Tamsalu eksis. Kuningas eksis. Vahetus, Andrei. Vahetus. Anitas, no sellis... kus mõtled läksid nüüd? Ta võib olla tõesti juba superstaarile. ja Krista et... Kais kaitses. Juhkami! Ja ei ole juhkamil seda jõudu täna. Esimese tempa rünnak ja pall on Tartu poole peal. See läks natuke kogemata, aga sinna ta läks. Kogemata on ka punkt. Ja Elia Lulla mängu. Andrus Raadiku asemel ja Ardo Lünekünd Agris Leitis asemel mängu. Ja toitke nüüd kõik tartlastele pöialt, et te meid saaks rohkem kuulata. Sest ma tean, et me meeldime teile. Vähemalt kellelegi. Mis kellel? Kõigile? Ma ei ole nii kindel. Ma olen kuulnud ka negatiivsed kommentaare. No jah, aga egas tegelikult ju rahvas ei tea midagi, poliitikud teavad. Jah. Hüppelt serv, Elia Lulla ja heksib serviga. Nii, 15-18. Tartul on võimalus, Tartul on veel võimalus, et siit läks punkti võtta. Ja on ka hea võimalus, sest Marti Juhkam on servimas, on väga kõva serviga mees. See on koht, kus mitte serviga eksida. Hea serv, aga hea vastuvõtt. Ja Kristjan Kallis, paneb Nõmsalu kinni. Ja nüüd. Pani ka mingi žesti sinna otsa. Ja absoluutselt, psühholoogilist. Ja nüüd pani psühholoogilist. Kas Nõmsalu, vana rebale, lööb selle välja? Noh, ütleme, et Nõmsalu lõi trossi. Hea serv, ja tuleb, Tartu tuleb tagasi. Suurepärane! Kristjan Kais! Suurepärane blokk Kristjan Kaisilt! No ma olen ammu Kristjanile rääkisin rannas, et mine ise blokki, et ma olen kaitses nii kui nii parem kui sina. Ja näed, olekski pidanud nii mängima. Ma rääksin sama talle. Et mine ise blokki, et sa oled pikem. Ma jään siia istuma. Mine sa blokki. Vaadake, tantsutürukuid me puhkame natuke. Ei saa puhata, mäng läheb edasi. Ja vahetus Pärnus. Andrus Raadik mängu.
Andrus Vaadik mängu Elialu Ülle asemel ja Marti Juhkami serv. Tuleb kõva serv, hea vastu traadikult Nõmsalu. Ja lööb blokist auti. Lööb blokist auti. Aga näed, sinna kaisi poole ei julgenud lüüa enam. Ära korda. Me peame Jaanusega pärast rääkima ikkagi, et äkki siin tõenäoliselt peale seda blokki läheb ikka pool aastat teraapiat ikka kindlalt. Ütleme, et Nõmsalu on siuke kõva kõvemees, aga osad võibolla ei tulegi välja sellest löögist. Oi! Jaa! Aivar Silm! Silm tuli, hüppas garderobist välja. Hüppas garderobist ülesse enne soojendust ja nüüd maandus. Tõesti, nii väga, väga, väga pika lennuga mees, et arvan, et sellel mehel näiteks Soome pole lennukipiletit vaja osta, et see hüppab Tallinnast ülesse ja maandub vaandas. Aga vähemalt me teame, et tal on B-kategooriale load. Jaa. Ja kui Aivar Silm, kui te tahate kuhugi oma autoga sõita, siis Silm on Silm hea poiss, ta sõidab. Silm! Oi! Ja lööb blokki vahelt läbi. No nüüd ebaõnn. No nüüd on see hetk, kus läheb väga põnevaks. Nüüd on mängupunktid. Need on mängupunktid. Ja Agris leitis servima. Nüüd on iga eksimus ja iga viga, iga õnnestumine on väga oluline. Agris leitis. Servib auti. Jaa, servib auti. Ja Nõmsalu kurjustab. Kurjustab. Kas ta panid tähele, kuidas Andres Leitis ropendas läti keeles? Salve jums suu käis niimoodi. Ja lööb auti! Lööb auti! Ja seis on miigis 20-20, suurepärane mäng. Tartu on tagasi. Kaamera näitab meile naisi. Taga tublid. Mis naisi? Tartu. Ja serv, Meris Merisaar. Aivar Silm. Ja saab, hea kaitsemäng. Priit Luik, pall on mängus ja blokk on võrgus. Tartu on läinud juhtima 21-20. Suurepärane kaitsemäng lätlased Lauri Seetseliksilt. No eks siin sellel kiirendusel tuli kindlasti abiks ka see lisavarvas, see kuues varvas, mis tõukas maast lahti. Ma olen kuulnud, et tal on siin 7. Et ta on nii lätlane või? Padu lätlane. Nõmsalu, hea kaitsemäng, ai. Oleks võinud näppudega mängida praegu, asjad hakkas sinna rusikaid toppima. Nõmsalu serv. Jetseneks, raske pall, mehike tõstab, Priit Luik. Lööb Nõmsalu, hea kaitse ja taas blokk võrgus. Taas blokk võrgus. Tundub, et esimene kohtunik näeb väga hästi. Kristjan Kais servimas, planeeriv serv. Hea serv, Austri Staas, raske vastuvõtt. Andrus Raadik ja lööb blokki, 23-21, Tartu on kahe punktiga ette läinud. Ja tundub, et praegu vahetus Kristjan Kais Andres Toobali asemel on tõesti toonud muutust. Täiesti uskumatu. Ja me jääme siia kauemaks. Tundub, et keegi peab poodi minema. Ma arvan, et ta võiks hakata juba minema. Nõmsalu, hea vastuvõtt, esimene tempo. Ai, ja nüüd Kristjan Kais, oleks võinud kaitses paremini mängida. Ei ole midagi. 23-22. Karel Merisaar servimas. Tartu on ilusti tulnud mängu tagasi. No nüüd on otsustav hetk. Nüüd on vaja pall kätte saada ja pall maha lüüa. Karel Merisaar servimas. Jetseneks, hea vastuvõtt. Kristjan Kais, Priit Luik lööb. Pall on mängus. Nõmsalu tõste. Silm ja pall on mängus. Jetseneks ja pall on maas. Võimas! Kristjan Kaisi ja Lauri Jetselneksi
koostöö toimis praegu väga hästi. Lauri Seetseleks lõi palli maha. No praegu seisu vaadates ja kõike tööd, mis on teinud ära Lauri Seetseleks, võiks talle anda Tartu aukodaniku tiitli. Aga ei anna. Ja serv, Priit Luik. Andrus Raadik ja lõpp palli maha. No nüüd eks siis blokis Marti Juhkami. See on muide selle mängu serv praegu. Ja Aivar Silm läheb servima ja Rainer Vassiljev võtab taktikalise aja. Las mees küpseb seal pole omas mahlas nagu turisti eine. Kakskümmend neli, kakskümmend kolm, Tartu juhtimas, Pärnu serv, Aival Silm servimas. Game ball. Võimas ja servib auti ja Tartu on võtnud selle game'i. 2-1, publik on hullumas, kommentaatori boksi on tunginud fännid, kes on hullumas. Kõik on hullumas. Kõik on hullumas. Tartu praegu sõitis täiesti ära. Triangel käib. Ilu tulestik Tartus, sillad kukuvad. Ale kokki voolab, vesi tõudab. See on hirmus, mis toimub Tartus, seda te peaksite oma silmaga nägema. Ja Vanemuises on muusikal. Ja kui te lähete sinna tantsutüdrukutega, siis võite kuuesele muusikalile minna 6:30. Jah, vabalt. Sest nii kui nii seal midagi ei toimu. Tähendab. Nii, ja SMS-mäng, siis me küsisime kahte spordiala, mida tehakse olümpial pallijalu ja palliga, mitte ühte. Aga tore on näha, et on siiski osavõtjad ja auinad saate kätte. Keegi näeb! Auinad saate kätte siis, kui te näete mind või Teetu ja saate sisse kasseerida siis ühe karastusjoogi omal vabal valikul. Jah, ja kuna siin on õnneks meil... Õnneks meil on inimesed, kelle pealt on väga palju õppida, siis tünni õlut ei saa küsida. Et nüüd võtame siis, liiter on maksimum. Teet läks vetsu. Minul on kõik korras. Mikrofoni kaasa ei võtnud. Või kui te soovite, et teet läheks mikrofoniga vetsu, siis saatke sõnum numbrile 53321. Kes soovib kuulda, kuidas ma käin vetsus, siis palun saatke sõnum, ma võtan kogu selle tagatava poisi ka kaasa. Ei kõlan nii hästi. Sõnumis ei... No kindlasti, kaameraga ei lähe ta kindlasti sinna vetsis, et ärge seda lootkegi. Perverdid. Neljas game algamas. Tartu praegu veel tagaaja ja rollis 2-1. No räägime siis vahepeal siin esiliiga tulemusi, et esiliiga finaali on siis jõudnud Audentese noortekoondise võistkond ja TTÜ Kiili võistkond. Ja kolmanda neljanda koha peale mängivad Eesti Maaülikool ja Paide, väga huvitava nimega võistkond, üks viimase ja huvitavamaid nimesid pallimängude võistkond, Paide Türi Väätsa. Paide Türi Väätsa võistkond mängivad siis kolmanda neljanda koha peale ja kohamängud algavad järgmine nädal. Täna siis võitis Audentes noortekoondis teistkordselt Eesti Maaülikooli 3-2 ja TTÜ Kiili
võitis Türi, Paide Türi Väätsat 3-0. Ja siin neljas game. Ja Meris Merisaar servib napilt auti, väga napilt auti. Pärnu läinud juhtima 1-0. Nagu ka kõikide teiste keimide alguses on Pärnu juhtima läinud 1-0 ja servimast kuningas Nõmsalu. Tuleb hüppelt Palling. Ja vastuvõtti Jetselneks. Kais tõstab. Juhkami! Pall on mängus. Andrus Laadik. Ja kaitse mehikeselt. Juhkami! Ai, ai, ai. Ja nüüd jälle segadus. Ja mehike hea kaitse! Ja veel! Veel mehike hea kaitse! Priit Luik saab palli mängu. Jetselneks lööb. Ja nüüd Andrus Raadik lööb palli maha. No mehike tegi siin kolm ennast algavat kaitset ja üritas päästamist ja üritas, aga kahjuks tekis vahepeal segadus Kristjan Kaisi ja Marti Juhkame vahel ja ei jõudnud Tartu rünnakule. No täna on Marti Juhkame olnud kudagi, ei ole olnud see mees, kes ta on tavaliselt mängudes olnud. Kristjan Kais. Hästi päästab. Juhkame. Aivar Silm. Hea blokk Priit Luigelt. Ja ise rünnakule. Ja lööb palli maha. Kahe blokki vahelt Priit Luik. Hea blokk ja hea rünnak Priit Luigelt. Andrei Ojamets on praegu nõutu. Kristjan Kais servimas. Jumal tänatud, et Kristjan Kais ei suitseta, muidu oleks sammu väsind. Nõmsalu! Kais ja kaitsemend, aga ei saa palli kätte. Ära karju. No teed, käisid veed sees? Ei. Tõid midagi head ka? Ei. Käisin... peldikus. Nii ei tohi öelda. Tuoleid... Nii, Pärnu 3-1. Kas ennustasid mängu tulemust või ütlesid seisu? Ennustasin mängu tulemust. Ma arvan Pärnu 3-1. Kaistelud? Ei, euro. Euro. Euro Pärnu 3-1. Jah. Nõus. Mis sa oled siis? Ah? Ka Pärnu 3-1 või? Jah. Kaist eurosid. Kaist eurot. Kaist eurot. Mina ütlen, et Tartu võidab selle mängu. Tulemusega 3-1. Juba raske. Miski siin maailmas ei ole võimatu. Ja küll, Tartu võit 3-1 on võimatu. Aga ma usun, et Tartu on võimeline võitma seda mängu väga vabalt. Siim enne muist! Ja võimas rünnak! Austris taas saab küll põlve alla. Aga nagu me teame, lätlased ei ole suurem asi jalgpallurid. Hokimängijad. No naeratuse järgi Austri Staals hokimängija ei ole. Kui on, siis on treener. Kõik neli ammast on suus. Kõik neli ammast on veel alles. Siim ennemust. No ei tohi eksida sellisel seisul. Sellise koha peal. No praegu on Tartu saanud oma mängu käima ja need tasuta punktid Pärnule servi eksimustes, need on nagu vesi Pärnu veskile. Andrus Aadik, planeeriv serv. Priit Luik ja vastuvõtt. Ühese blokki vastu. Out. Juhkame lööb auti. Seda näin. Siit tundus, et oli sees, aga kohtunik. Ei olnud. Seda räägin isegi mina, et see oli autis. Ja mul on -4. Peab vanamale helistama. Andrus Vaadik, 6-3, Pärnu juhtimas. Võimas. Nõmsalu lööb. Ja lööb auti. Lööb auti. Ja sajatab. No, Nõmsalu arvatavasti praegu ütles teades tundes Jaanus Nõmsalut ütles Jaanus praegu, et Paide. Oi jumal, küll nüüd läks kehvasti. Kas ta sajatab? Ta sajatab, jah, niimoodi. Oi, küll nüüd läks kehvasti mul. Sada. Silm ja lööb blokki. Lauris Jetselneks. Merisaar. Ja Jetselneks näitas ka midagi väljaku poole näpuga.
Ja mis sa arvad ütles? Salde jumps, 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 mis tähendab läti keeles viis jäätist. Kirssidega kõigile. Ja kas kokat. Hüppelt serv, juhkami. Hea vastu, võt esimene tempo ja... Tavar Nassar ainitab palli maha. Lauri Seetselle... Või siis lihtsalt lõi mööda. Võimalik. Tavar Nassar, planeeriv serv. Nüüd on vaja kätte saada pall Tartu poole pealt. Priit Luik, hea vastu võt. Kristjan Kais. Jetseleks ja ei! Tavar Nassar hüppab küll kõrgele. Ei ulatanud see. Aga ei ulata. Selle kohta on venelastel hea ütlus. Tumet naadan ja prõgat. Ja üks teine hoki kommentaar oli ka, aga seda ei saa siin praegu öelda. Seal oli üks kolme tähega sõna ja stanga ja siis veel üks sõna. Ütle ära. Ma ei saa. Ütle ära. Ma ei saa. Ütle ära. Ma ei saa. Ütle ära. Ja Jetseleks servib. Hea serv. Raadik, hea kaitsemäng. Krista Kais tõstab. Jetseleks. Oi ja nüüd. Nüüd Jaanus Lõmsalu, kuningas. Kuningas. Aga pereleib võitleb. Seda on hea vaadata. Tartu pereleib võitleb. Seda on väga hea vaadata. Et kui Pärnu andis kodus päris, noh, üsna kindlalt ära andis alla, siis Tartu võitleb ja võitleb lõpuli. Mis sa arvan mõtled, kui nagu, et hakkan sportlaseks on ju, et teen, lähen võrkpalli mängima korvpalli, ma saan tantsurukuks. Ma tahan saada tantsurõks, kas võib olla nii või? Sul on just tütar sündimas, et mis sa... No kindlasti on. Läheb tantsurõks või? Võibolla Eestis ei ole see kultuur nii kõva, aga Ameerikas on ikka paljud, kes tahavad tantsurõks saada. Minu jaoks oleks imelik see, kui mul, no ütleme, et sünniks poeg ja poist tuleb üks... Saaks tantsurõks? Ei. No kui ta tantsurõks saaks, saaks ka natuke naljakas. Aga kui poeg tuleb üks päev minu juurde, ütleb, et isi... Ma tahan saada neljase Bobi kolmandaks meheks. Jah. Võt see oleks imel. Ei, piduri meheks. Piduri meheks. Neljase Bobi pidura meheks. Et kus pane mind sellisesse trenni? See tuleb Lätti minna. Ja Priit Luik. Luik lööb nüüd tiivaga palli maha. Võimas löök. Seitse kaheksa. Ja Kristjan Kais teeb väga kõva tööd sellega, et motiveerida Tartut püsima mängus. Kristjan Kais on väga kõva motivaator. Nõmsalu, jääb blokki kinni. Silm. Ja blokk! Siim Ennemuist, super blokkitöö. Ja tundub, et ka Siim Ennemuist, kes on küll noor mees, on juba kuulnud vana, head Raul Sepperi lugu Sein on ees. Ja käitub sellele vastavalt. Ei saa mööda, ei alt, ei ülevalt. Hea video on selle laulul. Sürr. Silm! Ai ja nüüd kahe blokki vahelt. Kristjan Kaisi siime enne muisti blokki vahelt ja Kristjan näitab, et minu süü. Meil on korvpalli võistkonnas mees, kes ütleb minu viga, minu viga, minu viga. Ta ütleb seda umas 60 korda mängu jooksul. Kes see on? DJ Kuuli. Haa, tervitaks siis Tõin Kuulid siin. Jaa, pallu mängus. Jetseleks, Luik! Ja lööb blokist auti. Väga hea löök Priit Luigelt. Et tervitaksin siis selle koha peal Kuuli Tõnni, kes on iga mäng langend välja. Siis kui ta 60 korda seda ütleb, et minu viga, siis ta on iga mäng välja langend. Aita nüüd. 12 korda. Üsna palju. See on palju, jah. Et meil, palju meil hooaja jooksul mäng on? Kuus. Umbes kuus on, jah. On juba enne hooaega on kõikidest mängudest välja langenud väga mitu korda. Aga noh, ta võitleb. Las võitleb, pois. Ei ole ollu midagi. Selle kehakaalu juures. Peab au andma. Väga sügaval. Luik,
Jaa, Tamar Nassar saab blokki ette, 11.9 Pärnu juhtimas. Et kas nüüd oleks äkki? Time out ei vaheta, ei. Võiks proovida tagasi vahetada, Kristjan Kais välja. Et korra tuua veel kord mängu, siuke väike taktikaline muutus. Oi! Karel Verisaar servib läbi trossi ässa. Kuule, kas bingo loto ossin või? Mul ei... See oli loto võit praegu täiega. See oli kohal loto võit. Aeg! Aeg, Rainer Vassiljev. Ei saa öelda, et ma harjutan seda servi või? Väga mitte. No tulles tagasi selle korvpalli juurde, siis... siis on... sama kuulid õnn öelnud väga kuldse lause väljakul, kui temast läks mööda üks noor väle mängija, läks mööda, viskas kaks punkti ära, kõik vaatasid kuulid õnnile otsa küsiva pilguga ja kuulid õnn ütles, ma au sõna ei ole nii kiire. No kui ei ole. Mega aus vastusajamalt, no mis sa oskad öelda sellisele, ei, oska, ei saa ju kurjaks ka saada seal, et... No ei ole nii kiire, siis ei ole midagi teha. No jah, ja siis tervitsed taas kord kuulitõnnile. Pärnu serv, Tartu üritab ja... 12.10. Riit Luik servima Tartu poolt. Ja midagi ei ole kadunud. Game on veel noor ja kõik võimalused olemas. Priit Uik, Nõmsalu hea vastuvõtt. Oh, Andrus Raadik, võimas rünnak. See oli hea tõste ka ja ühese blokki vastu. Väga hästi mängitud, Agris Leitise poolt. 13.10. On see Leitis nii lätlane kui ta on, aga on hetki, kus ta on väga hea. Jah. Isegi lätkuse kohta. Ai, nüüd natuke ebaklapp. Peagu nagu leedukus. Kristjan Kais. Jetseneks! Pall on mängus! Aivar Silm. No sealt saab rünnata veel. Jetseneks! Ja lööb palli maha! See oli väga vajalik punkt Tartule, et hoida seda kahe punktist vahet. No üsna selline pusserdamine oli praegu mõlemalt poolt, et muidugi Tartul oli suuremad võimalused ära lüüa, aga tuleks natuke hoolikamalt mängida osasest palle. Nõmsalu, vastuvõtt, esimene tempo, anitab, Kristjan Kais, hästi kaitses all, Jetseneks lööb ja julgelt lööb Trosti. Ja lööb auti blokist ja lööb blokist ei. Auti. Ja ütleme nii, et... See läks ennem. Siit tundus küll, et läks ennem antenni. Aga mis teha? Kohtuniku... Ja esimene kohtunik läheb kohtunik... Ja Tartule! No ei ole midagi teha. Mängime, mäng on ikkagi Tartus. Oleme me. Nii, Nõmsalu, Ani, Kristjan Kais, hea kaitsemäng. Siim Ennemuist. Juhkami, pall on mängus, Jetseneks, pall on mängus, Nõmsalu. Ei, selle kehaga enam pikali ei hüppa. Kuigi oleks hea pehme maandud, aga et kui samas peaks ütlema tänud pall Piinole, kes on aidanud seda maandumist pehmendada. Ja 13.13, Pärnu mõtlemisaeg, Andrei Ojamets seletab midagi väga agressiivselt seal ja Valdo Järvekülg, Pärnu teine treener ka. Ainuke mees, kes jookseb, on Ergo Sartakov, aga eks tal ei ole seda jooksmist vaja ka. Meil on Nõmsalu kui sama keha või? No Palbino on sponsor, kallikesed. No nii. Ja võistkonnad on tagasi väljakul. Kolmdest, Tartu pere leib. Servimas Siim Ennemuist. Planeeriv serv. Hea serv, Nõmsalu hea vastuvõtt. Leitis Tamar Nassar. Võimas rünnak Tamar Nassarilt.
Tamar Nassar on Pärnus väga kõva arengu teinud. On mänginud terve Schenkeri liiga hooaja väga hästi ja näitab ka praegu kõrget aset, et kindel koondise kandidaat. Priit Luik, kehva vastuvõtt, juhkame ja lööb auti. Lööb auti, ei ole käsi. Rait Rikberg küll appelleerib kätele, aga ei ole. Ja Rainer Vassiljevit näidatakse meile ja mees oli just kurja nauga. Ta on vist nii viisakas mees, et ta roppus ei teagi, aga eks ta mõtleb need välja. Ja nirk on ta kõige roppum sõna, mida Rainer Vassiljev teab. Ja juhkame lööb blokki 16-13 ja Pärnu on taaskord saanud 3 punkti. Et Tartu sai ree peale tagasi, aga läksid jälle need 3 punkti üsna kergelt ära. Ja tehniline aeg. Ja ta arvad, et Rainer Vassiljev oli ainuke ropp sõna, mis ta teab, on nirk. Kõige ropum. Mis siis nagu ropuselt järgmine? Naarits? Türi. Türi? Paide väätsa? Türi Paide väätsa. See on nagu oi. Siis saavad juba trennis mehed aru, et treener on kuri. Türi Paide väätsa. Mehed, mis te teete? Türi Paide väätsa. Kurjuse kolmnurk. Ja kui keegi nagu peaks Paidest ja Väätsalt meid kuulema, ausalt mitte midagi paha ei tahta öelda. Meil ei ole Türi ja Paide ja Väätsa vastu mitte midagi. Ei. Türi, kui ma ei eksa, on Eesti kevad peal või Paide. Ma isegi tea, kus on Väätsa. See on, peaks olema Türi ja Paide kõrval. Türi ja Paide vahel. Ise teeme nalja, ise naerame. No võt. Ja Pärnu serv. 16-13, Andrus Raadik, planeeriv serv. Jetseneks, hea vastuvõtt. Ise ka rünnakule ja lööb. Austrius Taals, pall on mängus, kuid sealt elame ei tule, sealt ei tule. Andrus Raadik oleks pidanud hüppama üle korvi laua. Aga millegi pärast ta seda ei teinud? Sest ta ei oska. Et seal on puhtalt asi oskamises, jah. Mitte võimetes. Mõned on, nagu ütles järjekordselt Sven Poobus, et on olemas kahte sorti inimesi. Ühed, kes vaevlevad seljavalu käes ja teised, kes kasutavad kosmodiski. Samamoodi on ka selle üle korvilaua hüppamisega. Osad oskavad, osad ei oska. Juhkame, võimas serv! Kui päästetakse Nõmsalu, nad ütleb lihtsam löök. Mehike Jetseleks, kes on väga hea soos olnud ja lööb Nõmsalu kaitses. Leitis, Nõmsalu ise rünnakule. Lööb ja jälle Kaisi blokki. No nii ei tasuks küll näidata Kristjan Kaisil praegu, aga teine blokki annus Nõmsalule. Kristjan Kais on kuidagi eriti. Kristjan Kais võib endale seda lubada. Ja aga näidata nii. Ja nüüd kutsutakse ka Kristjan Kais kohtuniku juurde. Kristjan palub muidugi vabandust viisakalt. Või kui ta oleks tõesti nagu kõva mees, siis saadaks ikka pikalt kohtuniku. See sinu asi on, mis ma näitan seal. Paide. Jah. Paide Türi Väätsa kohtunik. Ja juhkame võimas serv ja pall ei lähe lakke. Ja pall on mängus. Vaja lüüa. Ja lööb blokki. Tamar Nassari blokki. Mis moodi see pall sealt üle tuli? Ja nüüd tõesti vedas. Juhkame tegi kõik, mis suutis. Vedas ja Nõmsalu näitas nüüd midagi vastu Kristjan Kaisile. Tundub, et see psühholoogiline mõjutamine mõjub seal Nõmsalule. No ja peale mängu siis Jaanus Nõmsalu, Kristjan Kais, TÜ Spordihoone ees. Et ei tohiks tegelikult sellise klassiga mängija nagu Jaanus Nõmsalu ei tohiks lasta häirida ennast sellisest provokatsioonist. Ega nad ei ole sõbrad ka vaatama. Ja tuli ka sõnum, ei nori Paide mehi. Paides on väga normaalsed mehed. Paides on okei kutsid. Kahjuvad nad ainult täna sellele, et TTÜ Kiilile kaotasid niimoodi. No nii, 16-17. Ja mäng on tõeliselt põnevaks läinud praegu. Tõeliselt. Jetseneks, kõva ser, Nõmsalu, hea vastuvõtt.
Tagantliinist Andrus Aadik, vehike saab käed alla. Kristjan Kais, Jetseleksile. Pall on mängus. Aivar Silm, kõrgelt hüppet ja lööb blooki vahet läbi. No praegu oli ebaõnn, kõik oli õigesti tehtud. Priit Luik oli õige koha peal, aga lööb luigelt kätte vahet läbi. Mingi hetk on need pallid lihtsalt väiksemad ja lähevad kätte vahelt läbi. No kui kõvasti palli pihta lüüa, siis ta läheb niimoodi kokku. Saad aru? Pall vä? Jaa. Mm-hmm. Kui sa vaatad näiteks tennispalli, kui lüüakse, nädake, siis ta mingi hetk läheb väiksemaks. Ma saan aru, jah, aga võrkpallist räägime. No vaata, kui vaata, millised atleedid on väljakul. Atleedid, tugevad poisid, nad löövad nii kõvasti, et see pall läheb lihtsalt väiksemaks. Nõus. Leiti servimas, Jetsel läks, hea vastuvõtt! Ennemust, oi nüüd läks, Kristjan Kais pingutas natuke üle, silm! Ja lööb pall on mängus, ai ja nüüd läheb lakke! Nüüd siis see, läheb pall lakke! See oli see üks lamp! No see oli küll nüüd lambi pall! Täiesti lambist! Ja taas on Pärnu ette neid kolme punktiga, et Tartu saab järgi, saab viigini ja Pärnu läheb jälle eest ära! Kristjan Kais, hea tõste! Priit Luik, ei, Nõmsalu ei ulata. Selle kehaga ei ulata. Ei ulata Nõmsalu sellele pallile järgi. Näita sa neid näppusid seal võrgu ees palju tahad, aga... Selle kehaga, selle kehaga ei lähe. Ja tervitsed siis Nõmsalu kodustele. Ah, seis. Thanks, mees. Nõmsalu, hea vastuvõtt. Karel Merisaar, hea kaitsemäng! Ja nüüd on võimalus, nüüd on vaja lüüa! Jaa, Priit Luik kavalusega, tiivaga lööb palli maha. Väga hästi löödud Priit Luige poolt, ei läinud kõvasti lööma, aga nägid ühja kohta väljakul. Super kaitsemäng Lauris Jetselnekselt. Lauris Jetselneks on tõesti oma palga praegu välja teeninud, et... Palju ta saab? Mingi kuus ikka, no. Et tõega on palga välja teeninud ja kui hooaeg läbi saab, siis ta võib selle kõik maasikasse matta. Ja blokk Kristjan Kais! Kolmas blokk Kristjan Kaisilt! Ja jälle näitab, muidugi mängib praegu tulega, et siit võib saada kaarti. Aivar Silm, aga töötab, mõjub see psühholoogiline. Kolmas blokk Kristjan Kaisilt ja... Ja edasi? Sõnatu. Ja serv! Tõste! Silm ja nüüd lööb blokki vahet läbi. No nüüd Siim enne muist ei jõudnud Kristjan Kaisi kõrvale. 29-19 Pärnule. Keimi lõpp on väga põlev, väga põlev. Kuningas Nõmsalu servima. Rahvas on hullunud. Nõmsalu, Luik hea vastuvõtt. Kais tõste. Luik lööb. Ja staats sais käed alla ja üle. No milles asi nüüd? Mida tegi Priit Luik? Mida tegi Priit Luik? Tartlased apaleerivad üle palli. No mida tegi Priit? Praegu oleks pidanud Priit Luik seda palli mängima. Sest pall oli nende poolel. Ja mõtlemisaeg. Tartu võistkonnal. See on sama, mis me rääkisime neljapäeval ka, et see üle palli teema on nii ja naa, et kus, kes kus mida näeb. Jaa, see, et see on alumise kohtuniku rida vist või? Ülemise. Ülemise ikka või? Kui sul on ikkagi pall võrgu peal, siis sa pead selle pärast võitlema, et sa ei saa jätta seda niimoodi, et äkki kohtunik vilistab üle palli. Et kui niimoodi mängida, siis võiks ju terve mängu niimoodi mängida, et paneks palli keset väljakut, et äkki kohtunik vilistab meile kõik punktid. Ei viitsi isegi järgi meil. Ei viitsi isegi midagi, ei no panekski palli ja kaks võistkonda seisaksid ja vaataks, kelle, mis otsuse kohtunik teeb. Ootaks su vanaema, et kes tuleb bussist kiinust bussiga, et võtab vastu vaata. Lööb ise servi, võtab vastu ja üksi mängib ära mängu või? Jah. Võimalik. Ei, võimalik, kõik on võimalik. No nii, Pärnu serv. 21-19. Mehike, raske serv, hea vastuvõtt. Priit Luik rünnakul, kolmele blokk. Pall on mängus, aga võrgus. Blokk on võrgus. Ja löök, no nüüd läks Priit Luik Priit Luik läks võitlema. Kuhu ta läks? Võitlema! 20-21 Tartu tagaja rollis. Kristjan Kais servimas. Planeeriv serv. Andrus Aadikule. Raske vastuvõtt.
Andrus Raadik ründab ja lööb auti! 21-21! Tartu on taas järgi. No nüüd oleks, peaks Tartu võtma punkti ja minema ka ette. Järgi on nad tulnud kogu aeg, aga ette pole veel saanud. Kristjan Kais servimas. Andrus Raadikule tehakse väga, väga, väga tihe bloki kate. Stahls, raske vastuvõtt. Aivar Silme lööb blokist auti. No praegu oleks võinud jätta Mehikesele selle. Ei olnud nii kõva löök, et Mehike ei saaks kätte. Ja 22-21 ja Pärnu, või Tartu ei saa ikka mööda Pärnust. Ei saa ette. Tulevad järgi, aga ette ei saa. Elia Lulla servima. Arvatavasti tuleb kõva hüppelt servet. Andrei Ojamets praegu läks vähe riskile. Et samas on risk, on 50-50 võimalus. Nagu kasiinos. Kas tuleb punane või must? Või null? Kasiinos siis saate kõik vastu pükse. Sa pead, saad vaata... Tuleb kõva serv. Hea serv. Jetseleks see lööb palli väljakule. Väga ilusti. Kristjan Kais, Lauri Jetseleks, see duo töötab praegu. Siin on nagu väga mängu näha. Ja tagasi vahetus Pärnul. Servima läheb Priit Luik. Ka hea kõva serviga mees. No kas nüüd saab Tartu mööda lõpuks Pärnust? Oluline asja on see, et eksida ei tohi. No selles seesul küll, jah. Praegu on kõigil pinge peal. Luik servib. Ja ei eksi, hea vastuvõtt. Jetseleks ja paneb kiinni. Lauris Jetseleks. Lauris Jetseleks teeb praegu super mängu. Täiesti super mängu. Aivar Silmale ei meeldi mingisugune asi. Aga praegu on kõik õigesti tehtud. Lauris Jetseleks oli kehaga oma väljaku poole. Võib laiutada nii palju kui tahab. Oma meestele võid isegi hõini näidata, kui tahad. Emotsioonid on laes ja arvan Silm ka seda, mida otsis kohtuniku käest, oli see, et Luik, Nassar, ai, ja lööb maha, Tamar Nassar on väga hea olnud. Minu arust on Tamar Nassar eksinud ainult ühel löögil selles mängus. Ja taas kord, et kas Pärnu kasutab liiga vähe? Jah, täitsa võimalik, et vastuvõtt on hea, siis võiks proovida. Arda Lünekünd blokki tugendama, Agris Leitis asemele. Ja nüüd võiks mängida siia nelja peale, arvatavasti tuleb ka tõste Lauris Jetseleksile Silm. Luik hea vastuvõtt, Jetseleks lööb blokist, Nõmsalu hea kaitse, kes tõstab? See on Pärnu võimalus. Jaa! Blokki! Siim Ennemuist! Ühesesse blokki! Siim Ennemuist! Arda Lünekünd lööb ühesesse blokki ja kohe ka tagasi vahetus. Oli praegu võimalus Pärnul. See oli Pärnu võimalus ja läks sinna täiesti... Aeg, Andrei Ojamets võtab mõtlemisaja. No nüüd on juba, ütleme, vesi ahjus Pärnul. Tartu serv. Ja Tartu on võitled välja endale selle eduseisu. Terve keimi on nad olnud taga rollis. Kolme punktiga taga järgi tulnud. Kas nüüd, kui nüüd Tartu võtab ära selle keimi, siis on kindel eelis, kindel psühholoogiline eelis. Siis on neil kindel eelis ja ma arvan, siis hakkab töötama ka see koduväljak ka. Täitsa võimalik. Et äkki, nagu... äkki mingi tartlane siin tribüünil hakkab plaksutama ka. Vaadates nagu... tribüüni, jah, ma tahtsin just öelda, et vaadates tribüüni, siis ikka eestlane möllab. Eestlane möllab põnevate mängude ajal. Üks neist tartlastest lõpuks, näe, plaksutab. Ja plaksutab ja rahvas on püsti. Ja püsti. 1, 2, 3, 4, 1, 10 ja tõuseb püsti, rahvas tõuseb püsti. Treener on ka püsti. Selle kehaga. Siin enne muist. Ja Tartu on tulnud sõjani sellesse mängu. 25-23. Suure väljane tagasi tuleb Tartult. No müts maha praegu, ütleme. Täiesti Kristjan Kais, kes on toonud selle muutuse mängu. Müts maha vanameistri ees ja teiste mängijate ees, kes ei annud alla selle mängus. Tõesti. Mina lähen nüüd. Ma lähen nüüd ja... Vetsu. Tervist, mis on teie nimi? Kas te olete kuulnud uues Pärnist? Maasika maitsedest. Uus Pärni on väga hea, aga kui sa tahad kaameraga sama vabalt suhelda kui mina, siis liitu TTÜ filmiklubiga.
müristus. Tippi TV. Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. No nii, viies game, seis 1-1, Kristjan Kais servimas, Nõmsalule, Nõmsalu kehva vastu, Traadik, Kais mängib kaitses, mehike tõstab, Priit Luik ja lööb ja pall on väljakul, lööb blokki, oli hea tõste. Kaks üks Pärnu juhtimas. Kristjan Kais, Jetseleks ja pall on mängus. Kohtunikud näitavad, et astus joone peale. Tundub, et astus ka, et Rait Trikper näitab ka, et oli natuke joone peal. No 3-1 Pärnu on ette läinud praegu. Aga nagu me teame, Tartu võitleb kõvasti, et siin ei ole veel midagi muud tehtud ega midagi muutunud. Mehike vastuvõtt, Kristjan Kais, juhkame ja lööb auti! Lööb auti, no juhkame on ikka täiesti enda ole varidena. Mees, kes on üks Tartu selliseid põhilisemaid mehi tavaliselt ja kindlamaid mehi, on täna teinud üsna kehva esituse. Ja 4-1 on juhtima läinud Pärnu. No teed? Jooksin. Ma ka. Sain siin vahepeal... kuidas sa öeldakse, vestuskäigus on kasu selles, et kohtusin siin Pärnu asjapulkadega ja Pärnu asjapulkad ennustasid küll Anders Toobali mängupanekut viiendas keemis. Aga praegu ei näe põhjust selleks. Küsisin ka nende käest, et kus see nagu Pärnu miks ei võta ära ja see oli palju põhjusi. Silm, jalg,
käsi, õlg, kõigil midagi valutas. Kõigil oli midagi viga. Ja enne muist, esimene tempo. Et siis kõigile minusugustele võhikutele viies game käib 15 punktini. Ja. Selver on lahti 11, alkoholi müüakse 10. Ja viies game käib 15 punktini. Need on nagu kolm elu tõde. Tarasar, meik, kas jõuab? Läheb ennast operdavad! Ja sai ka jala alla! Kuid nüüd hea, et reklaam katkilend, see on üsna kallis reklaam. See on kallis reklaam, jah. Me võime selle öelda ka välja, et see on Saint Gobain Glass Nordic. Balti klaas. Ja 5-2. 5-2. Pärnu juhtimas, Aivar Silm servimas. Ja ei lasta servida. Seniks kuni reklaam on püsti ja... Ja ei lastagi. Ja nüüd tuleb luba. Ja võetakse ja ei lastagi. Ei lastagi servida. Hüppelt serv, Mehike võtab vastu. Kais, jätseneks. Ai, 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 ja nüüd. Raadik lööma, anitab. Mehike, Kais, jätseneks. Ja lööb maha. Ja seda ei saanud Stahls kätte. No see oli praegu... Praegu ütleme Tartu viimase kahe keimi selline, kui lugeda mingit rütmi, siis selle rütmi nimi võiks olla Mehike, Kais, Jetselneks. Mehike, Kais, Jetselneks. See on nagu Eesti suru. Ütle veel korra. Läti vastu suru. Mehike, blokist, Kais, Jetselneks. See läks jetselneks. Blokist auti. Tartu küll proovis, aga mulle meeldib see võrkpalli juures see asja, et kõik üritab. Ei muidugi, sa üritad kohta nüüd ka ära petta. Mõni läheb õnge ka. See väljaku täis Cristiano Ronaldosi. Viskavad üks hetk pikali ja ütlevad, et kõigile pandi jalg taha. Silm! Lööb! Ai, see oleks saadi jaudpall! See oleks kukkunud! Nõmsalu! Jetselneks kaitses, Mehike! Jetselneks ise lööma! Ja nüüd anitab, pall on mängus! Nõmsalu läheb lööma! Ja lööb maha! Ja lööb maha palli! Kuningas Nõmsalu, 7-3 Pärnu! Nõmsalu on see, mingi hetk, kui teda on vaja, küll ta leiab ennast. Ta on taas kaks keimi üsna vaikuses, et ei ole teda üldse näha olnud. Aga nüüd on taas tagasi mees ja paugutab seda kõvemini. Kais, jätsel! Ja ühene blokk! Kais, jätselneks! Ütle ühe korra veel. Ja Aivar Silme maha, 8-3! 8-3! No praegu võiks teha, Rainer Vassiljev võiks mõelda mingisuguse käigu, et muuta natuke seda mängu tempot ja olukorda, et kas siis ma ei tea, vahetada välja Priit Luik, Kristjan Kais, mida iganes, midagi peaks praegu leidma. Ma samas vestluskäiguga kuulsin, kuidas Pärnu omad kommenteerisid, et Andrus Toobal ei oska mängida kaotusseisus. Toho. Nii öeldi, jah. Et sellepärast ka see vahetus viiendasse keegu. Jaa, Meris Merisaar! Jaa, üks lätlane jäi teisele lätlasele ette. Lätis no näeme. 4-8. Ja tulebki see vahetus, mida me ennustasime. Andres Toobal Kristjan Kaisi asemele. Ja rahvas möllab. Kristjan Kais on teinud hea töö, aga just nüüd see viies game. Kristjan Kais on oma töö ära teinud. Üks mis kindel. Ta ei jaksa juhka meil. Ja hea serv. Ja nüüd on vaja, oi, ja Priit Tuik ehmatas. Ja õnnega pooleks. Ei, oli näha. Oli praegu näha, et Andres Toobal ei olnud selleks vahetuseks valmis. See esimene tõsta oli üsna hägune. Ja serv Marti Juhkamelt. Ja kui sellel mehel hakkab tulema, no sealt võib tulla igasuguseid asju. Õnneks oli Toobali, õnneks oli, et leitis suuts oma käe vahele panna pallile, mida ta üldse ei pidanud torkima. Juhkamelt, taaskord! Nõmsalu!
Pikki piiri. Ja praegu jäeti piir liiga palju lahti. Juhkami. Ja lööb blokist out. Ja Martti Juhkami on tagasi. Kaks kõva servi järjest Martti Juhkamil. Andrei Ojamets, mõtlemisaeg. Ja tuleb. Et Martti Juhkami serv on umbes samasugune nagu... No. Nii kõva serv on nagu Jack Norrisel, et ta ei löö mitte palli. Näe, niigu... ja kõhuvoolu tants. Et... Tantsirõkutel on ripsmed us voolabi, vaid nad on nii palju tantsinud täna. Ma räägin nüüd lõpuni, et... Räägi. Martti Juhkami serv on nii kõva nagu Jack Norrisel, et ta ei mitte ei löö palli, vaid liigutab saali nii kiiresti. Kostan on edas sellega. Ja praegu on kaks korda nii kiiresti saali liigutanud, et Pärnu ei ole saanud korralikku rünnakut üles võtta. Kohtunikud on kergelt hämmastunud, sest nad ei tea, kas see on seaduse piires või mitte. Keelatud see ei ole. Reeglites ei ole sellist asja kirjas, et saali ei või saali. Liigutada. Kas võib liigutada saali või ei? Reeglites seda kirjas ei ole. Ja juhkam ei. Kolmas serv. Ja veel ja nüüd on auti. Ja nüüd liigutas liiga pikalt saali. Aga sellega poolest, Tartu sai oma kaks punkti ja on mängus tagasi. Pärnul servima, Tamar Nassar. Ja Egon on saalist ära läinud. Tamar Nassar, planeeriv serv. Luik, hea vastu, Toobal, Jetselneks, aga nüüd on pall mängus. Nõmsalu. Ja hästi. Pikki piiri. Jaanus Nõmsalu. Annab lüüa küll selle kehaga. Selle kehaga annab. Keha tõuseb 20 senti maastu. Ja tagasi vahetus. Kristjan Kais mängu. Andres Toobal ei olnud ilmselgelt valmis selleks vahetuseks. Mis on muidugi halb. Tartu treener on ka nende vahetustega nagu ei ole kiire tegema neid. Et ei annud ise Toobalile võimalust. Aga võimalus... Võimalus oli, Toobalil anti võimalus, ta ei kasutanud seda ära. Kaks rünnakut. Ja aga sa pead selleks kõigeks valmis olema. Sa pead olema valmis juba pingi peal, et nii ei ole, et ma lähen mängu, mängin 5 minutit soojaks ennast. Teen kaks kükki peeretuse, siis vaatan edasi, mis saab. Onno. Mis asja? Kaks kükki ja peeretus. See saab tavaline spordimehe soojendus. See on tõstmine. Ja Nõmsalu võimas, aga nüüd on Nõmsalu hoos. 7-11, Pärnu on juhtimas. Andrei Ojamets näitab, et ta tahab lennata kätega. Või rahustab mehi maha, täpselt ei teagi. Ja või uuri, ütleb, et ja pange luigele blokk ette. Ta uurib väga palju seda statistikat, mida abitreener pakub. Leitis. Juhkame ja ei tule ja õnnega pooleks. See oli õnnega pooleks. Et... Õnnega pooleks. Ta tundub kuidagi, et Juhkami Toobali klapp on hea. Ja Kais Jetselneks klapp on hea, et Kristjani tõsted ei, Juhkamile ei ole nii head või ei klapi nii hästi kui Jetselneksiga. See oli ka natuke ebanustunud löök, aga ta läks nagu õnneks nagu platsile. Nii, oi, oi, oi. Ja siin otse blokki. Siin ennemust ja selle eest võib saada kollase kaardi muide. Jalaga palli minema lüüa, nii ei tasu sellisel seisul kindlasti mitte. No praegu oleks võinud kohtunik anda ka Agris Leitisele. Ja see oli muide see, kui Pärnu treener võttis time outi. Milleks? Praegu ja on jälle raske vastu. Aga Nõmsalu ise. Ja lööb blokist outi. No Nõmsalu päästis enda. Ja keegi oli võrgus ka. Nõmsalu päästis enda halva vastuvõtu ja lööb lalli blokist outi. 12.9. Tuletan siis veel kord meelde, et see game on 15. Ja Nõmsalu ise servima. No sealt tuleb kõva serv. Ja ei. Jaanus. Läks kavaldama. Aga kavaldas ennast üle. Selle kehaga. Sellist servi. Kristjan Kais, planeeriv serv. Andru Saadik, hea vastuvõtt. Pall on võrgu peal. Blokk on ees, nii. Raadik! Ja ebaõnnestunud tõsteda. Kristjan Kais, tõstab! Kõik on õige! Silm! Lööb, pall on mängus! Raadik!
lööb ja lööb! Jätselnik saab palli kätte! Priit Luik, nüüd on vaja maa lüüa! Pall on mängus! Nõmsalu! Jätselnik veel! Juhkame, nüüd on vaja lüüa! Ja lööb blokist auti! Täiesti super! No nüüd on rahvas hullumas! Mehed on väljakul pikali! Suitsumehed hingeldavad! Mitte suitsetajad on püsti! Ja kõigil on kasti allergia. Sirelbu oleks ammu ära lõpetanud võrkpalli selle kallivahetuse ajal. Oleks ammu koju läinud. Tussi all käinud ja kõik. Ja 11-12, Tartu on tagasi. Kristjan Kais, hea serv, Nassar, Kais, Chicken Wing, kaitsemäng, Luik ja pall on mängus. Kakist auti, 12-12, Kristjan Kais, legendaarse Chicken Wing kaitsemänguga. Mis kaitsemänguga? Chicken Wing. Chicken Wing. Ja kõik on. Ei tea seda. Kaunim linn on Eestis Tartu, Eema jõe kaldaväär. Me oleme üsna erepoolatud tegelikult. Ja me oleme üsna erepoolatud. Ma tean sellist laulu ka, et kaunim mees on Eestis Saaron, Eema jõe kaldaväär. Ema ja õe kalda peal. Seda laulu olen ka kuulnud. Ja saali on tulnud korvpallitüdrukud. No nii, aga 12-12. Tartu on taas rebinud välja viigini. Ja Kristjan Kais servimas. Tuleb planeeriv serv. Austristaal, sea vastuvõtt. Tõste, silm. Pall on mängu! Ja ei, sa oled selle! Soe pall, ei, ja kohtunike vilist ära! Ja blokk on ees! Pall on mängus! Kaadik veelkord! Ja teakule! Ja lööb sisse! Pall on sees! On sees! See oli hea löök! See oli väga hea löök! Täiesti meeletult hea kaitse praegu, et ta... Ütleme niimoodi, et ta sattus õigesse kohta olema. See oli praegu väga hea löök Andrus Aadiku poolt. Elia Lulla servima, tuleb kõva serv, 13-12 Pärnu ees. No mäng on läinud tõeliselt põnevaks. Mul tuli higi. Kuhu? Ei, ma ei taha teada, ära ütle. Seda ei ole vaja teada. Elia Lulla servimas, tuleb hüppelt serv, kõva serv, läheb riski peale välja. Rahvas vilistab ja paneb võrku. No see oli siuke 50-50. Oleks see üle läinud? Oleks võinud mängida kaitse peale. Oleks punkti saada, ainu. Kaitse peale mängida. Oleks ma mingi 2,53 pikk, ma oleks hull kossu venda. Oleks mul nii suuri jalg. Nagu mul on... Nagu sul. Siis nagu mul, siis oleks vab see hea. Priit Luit, 13-13. Nõmsalu, vastuvõtt. Nõmsalu tagant inist ja pall on mängus! Pall on mängus! Super, Tartu teeb super tööd! Raadik ja palli maas ja Raadik lööb palli maa. Tartu võitles praegu. Tartu võitles väga hästi. Sinna see blokk ära me ei jõudnud. Lihtsalt ei jõudnud, tõesti. Vahetus. Agris leitis asemel Ardo Lünekünd. Ja tuleb aga selle eest võib ka kaarte anda venitamise eest. Ja see on matšpall. See on matšpall, 14-13. Ja Aivar Silm on servima minemas peale timeouti. Tartu võistkonna mõtlemisaeg. Mis selle tantsu nimi on? See. Mingi suva tants. Suva, täiesti. Suva tõmblemine. Et siia me oleme jõudnud 2-2. Pärnu Tartu ja viienda game'i viimane punkt. Matšpall, ei pruugi olla veel viimane punkt. Ei pruugi olla, jah, aga lihtsalt 14-13. Matšpall, Pärnu võistkonnal, matšpall, 14-13, Pärnu juhtimas, Aivar Silm servimas. Planeeriv, rahvas karjub, mehike, hea vastuvõtt, Kristjan Kais, Jätselneks ja lööb blokist auti. 14-14, no seda oli arvata, et Lauris Jätselneksile see tõste läheb. Siia me jääme veel kauemaks.
ja kui mina, kes ma pole hommikus saadik söönud, ütlen siia me jääme ja sureme nälga nagu muff naksitrallides. Ole nüüd tubli mu hiireke. Hiireke. Ja hiireke servimas, Siim Ennemuist. Hea planeeriv serv, Nõmsalu vastuvõtt, esimene tempo. Ja lööb kätte vahelt, Meris Merisaare kätte vahelt. 15-14, Andrus Raadik servimas. Kas mees läheb ja lööb tugeva hüppelt servi või paneb planeerima? See on selle riskimise koht või mitte? Kõks. Planeeriv. Jeetse. Ja oi, kui hea serv. Nüüd on vaja päästa. Oi, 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 ja nüüd on vaba pall Pärnul. Esimene tempo. Ja lööb auti sellisel seisul. Mees, kes on nüüd kõik pallid maha. Terve mängu on ära tagunud. Ja lööb auti. Väga naljakas otsus praegu Agris Leitise poolt. Jaanus Nõmsalu on nurgas. Raudne vend. Sellisel hetkel Jaanus Nõmsalu ootab tõstet. On selleks valmis. Nägime, kuidas Jaanus Nõmsalu ütles ka Paide küll. Türi Paide Väetsa. Küll. Salde Jumps küll. Ja nüüd juhkame. Ja riskime auti. No nüüd eksib mees. Nüüd eksib. Mina ei saa aru ausalt selle riskimismomentist, et kus sa riskid ja mida riskid ja selle serviga ja... See on nagu... Kus on see, et kõik munad ühte kasti? Kasti. No ja praegu mandigi. Tamar Nassar servimas, planeeriv serv. Priit Luik, hea vastuvõtt. Meris Merisaar, võimas! Võimas rünnak Meris Merisaarelt! 16-16! Ja Tartu publik on tõusnud jalgadele! Täiesti üllatav! No, no hullun! Publik on täiesti, täiesti crazy! Hullun. Crazy publik! Lauri Sietsel läks servimas! Lauri Sietsel läks siin on laps ja naine vaatamas! No nüüd peaks väljakule servima! Ja tuleb tõste! Tahaliini mehike ja kaitse! Pall on mängus! Ja nüüd Nõmsalu! Kais ja üle! Ja lööb auti! Kristian Kais sundis Nõmsalu eksima! Nõmsalu, kes on kolm korda talle blokki löönud! Ja need on kõik need käega näitamise kohad! Need on käega näitamise kohad! Psühholoogiline töötlemine! See mõjub! Ja Lauri Sietseleks! Matšpall Tartule! 17-16! Võibolla saame täna tasuta Tartu sõlut! Aga võibolla mitte! Hea serv! Ja pall on mängus! Priit Luik, silm, ja mängus, jala peal, kaks puudet, milleks, no milleks, siin on vaja rääkida oma vahel, Lauri Sietsel läks ilma asjata läks torkima, Priit Luigel oli lüüa pall, ületulnud pall, ei löönud ära, no ma ei oska midagi öelda. Ja mina panin Pärnus hotelli, või Tartus hotelli juba ära, et see läheb mäng veel pikale, et Sietsel läks vastuvõtt. Juhkami, no ei ole vaja seda tõstet, aga lööb siiski auti. Mehike ajab, peatvaatajaid kaasa elama, 18-17. No, ma ei tea, kas mul on toolin istmesoojendus tööl hakkanud või mul ka higistab. Meris Merisaar. Ei ole, sa oled mina. Meris Merisaar, sa oled kuum kutt. Ma olen sulle nii lähedal. Oh yeah. Meris Merisaar servimas. Matšpall Tartule, 18-17. Nõmsalu vastuvõtt. Karel Merisaar, pall on võimalus. Tartu võimalus. Priit Luik, lööb pall on võimalus. Tartu võtab selle võidu. Tartu võtab selle võidu. 3-2. No siin tuleb küll. Müts maha Kristjan Kaisi ees. Tartu tuli, muutis mängu. Uskumatu mäng. See oli puhast Kristjan Kaisi võit praegu. No Pärnu mängis selle maha, mis oli nende oma. Tartu publik on eufoorias. Ja nüüd meie lähme Teeduga. Illekaardi. Illekaardi. Ja Tartu meeste käest õlut välja nõudma. Mina olin, ma ei oskagi midagi muud öelda. Ei, vaatame, äkki me saame Kristjan Kaisi mikrofoni juurde ka. No nii, siin on Kristjan Kais. Aitäh. Nii. Aga siis sellise mängu pealt, mis sa ei oska tahta muud pühapäeval? Näeme teisipäeval. Näeme teisipäeval. Teisipäeval Pärnus. Mina olin Rivo. Mina olen Teet. Me oleme head sõbrad ja teeme kõik alati koos. Jaa. Head õhtut.